Relasiona ho eskola balun ne'ebé to'o agora sei menus livru manuál, Ministériu Edukasaun husu atu halo pedidu. Asuntu ne'e hato'o husi Koordenadór Gabinete Unidade Kurríkulu Nasionál Ministériu Edukasaun, João Maupelo, ba STL iha nia knaar fatin Ministériu Edukasaun Sesta ne'e. Nia dehan livru ba ensinu sekundáriu jerál iha sentru impresaun, no ba tékniku vokasionál ba dixiplina ne'ebé mak produtiva imprime hotu iha sentru impresaun. Livru ba sekundáriu jerál la halo kontratu iha liur. Jerál ho TECVOC, sira bele mai foti iha sentru, mai foti iha munisípiu, tanba ami imprime iha sentru impresaun ne'ebá, livru barak hela. Entaun, husu sira para atu halo pedidu ba? Pedidu mai ami, ba depois liuhusi munisípiu, ami halo despaxu ba sira mai. Tanba foin daudauk ami fó, ami servisu hamutuk ho munisípiu, sira mai foti livru balu ona, distribui daudauk liuhusi sekundáriu jerál nian. Tanba livru sekundáriu jerál ho TECVOC, TECVOC la'ós imprime hotu iha ne'ebá. TECVOC ne'e mak dixiplina sira ne'ebé produtiva, ne'e ita imprime hotu iha sentru impresaun. Livru ba sekundáriu jerál, ita la halo lori ba liur kontratu, ita imprime hotu iha sentru impresaun. I livru nakonu hela ne'ebá. Jacinta Siqueira, STL News.